Buek jalan tu. Apo sinan? Ade, ade. Ayo, ayo, ayo. Ade. Nah. Yo, yo. Barang banyak lo disuruah mambaok, bantuak nan ado juo manggaleh sinan. Manyamak aka awak je. Kaidah tu banyak. Adeh. Ha, lah tibo jo tu sakali ah. Kok capek nak tibo, eh? Capek eh tibo leh, tadi pun telepon lah tibo je. Aduh. Lah takageh kan. Capek tu tibo, Pak, ah. Wak sangko kok, oh, tadi pun nelpon, langsuang tibo, heran, Pak. Wah, iyo. Kok awak baduo barangkek ko, Pak? Apak kama? Hah? Apak kama? Ka pakan lah, kama lah. Apak tatanyo. Eh, apak ka pakan lah? Pai kama jo? Buya jadi, eh. Sahih. Eh, kama dah? Oh, siap kama dah? Iyo, awak sangko kok travel tadi dah salah masuak, awak. Oh, iyolah. Maaf, ya. Iya, maaf, ya. Assalamualaikum. Ada? Tempat awak tingga. Oh, ni tempat tingga kau lah. Sampai kama ada, Bang? Pakanbaru. Pakanbaru, ha, banyak anak nak bawa, ha? Iyo, inyo kandak nan di sinan. Sabana di Banjiri, bisa di sinan ko. Oh, iyo dah. Iko. Anu mah. Anak barangkai. Ayolah, hati-hati dah, yo. Anu banyak lah. Udah yang nelpon tadi? Travel? Ah, lah salah naiak oto, oto gubernur nak sangko kok travel tadi. Ya, cik malompek se ajo tu, oto nak bacaliak pula nomor oto. Yo, tapi sungguah tunggu di lua tadi. Tu tunggu, sangko kok itu tadi, mah tantu doh, Wak. Alah puta-puta ambo cari ajo tadi. Ah, ya, ya. Kok barang tu yang pakan ni, kok? 150 ah. 150 ah? Iya. Kalau barang ko? Barang perai ajo. Bawang perai? Iya. Oh, kalau bantuak tu, barang wak jo lah pai, awak ndak usah lai ka perai, antan ka lamaik dah deh. Baa caro ajo tu. Iyo, antan ka, barang perai mah, antan ka lamaik. Kalau mak di ajo setuan mah. Cubo alah, udah nyampe perai tadi kan, awak pai lai, bukan Weh, dah. Jo. Antan ka lamaik. Jo, barang wak ko. Perai. Jo.